Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la, bann gran tit ki pe fer laktialite. Komite o nivo fonksion piblik pe rekomann ki bizin ranpli plis ki 2000 pos dan diferan sekter, sirtou lapolis, lasante ou ankor ledikasion. Plis diversifikasion ek devlopman dan domenn finans dan Moris avek de nouvo mezir ki ti anonse dan dernie bidze, Variable Capital Company Structure avek bann Green and Blue Bonds ki pe konkretize. 610 group ek alians inn inskrir zot dan kad bann eleksion vilaz ki pe prevwar dimans 22 novam, dapre bann sif ki nou'nn gagne avek biro komiser elektoral zordi tanto. Ek deor dan Lamerik, 11 leta finn rezwenn enn plint ki'nn depoze kont Google devan lazistis, pe akiz zean amerikin web pou abiz de so monopol. Ena 2470 pos vakan dan fonksion piblik lakoz kontex ekonomik difisil ki COVID-19 inn kree. Gouvernman ti zel rekritman tanporerman ek ti met anplas enn komite o nivo pou egzaminn avek fer lalis bann travay ki ti bizin ranpli pandan sa lane finansier la. Komite inn finalman rekomann ki bizin anploy plis ki 2000 dimoun dan diferan sekter, sirtou lapolis, lasante ou ankor ledikasion. Bann explikasion Sylvana Parimaman. Ranplas bann dimoun ki pe al alaretret, reponn a bezwin lapopilasion, fer fas a pandemi, fonksion piblik pe rekrite e enn sertin nonb sekter zot ena plis lanplwa ki lezot. Parmi nou ena ed-swagnan, polisie ou edikater. Apre ki ti aret tanporerman rekritman dan fonksion piblik akoz koronaviris, gouvernman ti met anplas an zilye enn komite o nivo. Prezide par sekreter o kabine ek sef fonksion piblik Nayan Bala, li ti ena pou obzektif egzaminn ek dres enn lalis bann pos vakan ki bizin ranpli pou sa lane finansier la. Dan bidze 2020-2021, inn fer provizion pou ranpli selman 647 pos dan sertin sekter prioriter. Komite la finn konsider bann reket ki finn soumet par bann minister e bann departman e pran an kont zistifikasion ki zot inn done e bann kriter ki finn etabli, finn aprouv pou ranpli 1823 pos. Antou, donk, pou ena 2470 pos. Bann manm sa komite la inn idantifie bann pos prioriter ek stratezik dan bann sekter esansiel a bonn mars fonksion piblik. Zot finn etidie bann demann plizier minister ek rekomande ki 2470 pos ranpli. Parmi bann sekter konserne, lapolis avek 507 pos, minister ledikasion 268 travay ek minister lasante 728 travay. Rekritman dan lapolis finn deza demare. Nou rapel ou ki 200 milion roupi ti alwe dan bidze 2020-2021 pou ranpli bann pos ki konsidere kouma prioriter. Bann detay konsernan sa bann rekritman la, zot disponib lor sit psc.govmu.org. Peizaz finans dan Moris pe diversifie ek devlop ankor plis avek de nouvo mezir ki'nn anonse dan dernie bidze. Nou pe koz Variable Capital Company Structure, VCC, avek bann Green and Blue Bonds pou konplemant variete bann striktir fon dan Moris. Financial Services Commission inn fini koumans bann konsiltasion avek bann konpagni angaze dan zestion bann fon pou ki VCC rant an operasion pli vit ki posib. Labank Moris, ki kontrol Green and Blue Bonds, pe favoriz finansman bann proze ki respekte losean ek lanvironnman. Plis detay avek Madvi Jagannath. Apex Group Limited, ki trouv dan Ebene, li enn fourniser mondial bann servis finansie avek plis ki 40 biro dan lemond. Sa konpagni la ki etabli dan Bermud, li kont parmi 183 management companies dan Moris ki propoz bann solision a bann zesioner daktif, a bann marse finansie e a bann klian prive. Sa konpagni la, ziska azordi, li pe zer plis ki 650 miliar dolar daktif dan lemond. Introdiksion de Variable Capital Company, enn nouvo tip striktir dantrepriz, anonse dan dernie bidze, li pou permet Apex elarzir so bann stratezi de bann fon ouver ek ferme, tout an atiran ankor plis klian. Bann modalite pe diskite ant regilater ek sekter prive. Kan mo pe al ver mo bann klian, mo kapav dir li, vwala, ena pa zis ena enn solision ki, si so biznes pa kapav adapte sa solision la, li pa kapav travay avek Moris. Donk, avek bann nouvo striktir kom le VCC ki vini, ek se la ki nou bien bizin, ki nou kapav al ver nou bann klian, ki nou donn zot enn fleksibilite, pou ki zot kapav ena plis de solision pou ki zot kapav travay avek la ziridiksion morisien. Nou ena enn lavantaz osi, se ki lezot inn deza introdwir li, donk nou deza ena enn baz apartir de kwa travaye. Me anplis de sa, nou trouve ki petet kel son le ti tous anplis ki nou kapav amene pou ki fer le prodwi vinn ankor pli interesan. Bidze 2020-2021, li prevwar enn lot mezir insitatif, bann Green and Blue Bonds, tom sou oulet Labank Moris. Osi apele Sustainable Bonds, sa bann obligasion la zot enn linstriman inovan de finansman dan lekel bann fon ki leve zot rezerve exklizivman a bann proze ki respekte lanvironnman ek bann losean. Standard Chartered Bank, li enn de bann labank ki pe evre deza dan sa direksion la. Bann klian potansiel etranze finn deza fer par de zot lintere pou sa bann tip obligasion la. Alors, la Standard Chartered a signé un protocole d'accord avec le gouvernement mauricien en mars pour les aider à définir un cadre pour le développement durable et financer ces projets d'une manière à attirer des fonds d'investissement étrangers à financer des projets à Maurice. Ça vient à point nommé et je pense que c'est le trend international et on a vu aussi aujourd'hui qu'avec Covid, sustainability et sustainable finance est quelque chose qui est très important et le monde aujourd'hui tire des leçons de Covid et je pense aussi que des sustainable finance pourraient aider Maurice à définir la deuxième phase du développement du centre financier mauricien. O nivo Economic Development Board, bann sesion travay pe miltipliye pou ki sa de nouvo mezir bidzeter la zot konkretize pli vit posib. Ena enn mouvans extraordiner dan lemond pou ki bann investiser bouz ver bann instriman ekolozik. Le sustainable, le green and blue bond finance, se enn prodwi ki pou donn enn push extraordiner, me ki pou osi revolisionn nou pei kan il s'agit de bann sustainable financing modalities. Sete inportan ki Moris, dan le kontex aktiel, vinn avek enn prodwi tel ke le sustainable bond finance. An sus de sa, enn prodwi tel ke le variable capital company, li pou osi atir bann nouvo fund managers pou ki zot vinn set up shop, kouma nou dir, dan la ziridiksion morisienn. A la long, VCC, li pou enn prodwi tre inportan pou ki li konsolid labaz de Moris kom enn ziridiksion de swa. Ziska azordi, plis ki enn milie de fon zot zere par anviron 510 Collective Investment Schemes Managers dan Moris. Enn zestion ki avwazinn 800 miliar dolar aktif. Kouma nou ti pe dir ou dan tit, 610 group ek alians inn inskrir zot dan kad bann eleksion vilaz ki pe prevwar dimans 22 novam, dapre bann sif ki nou'nn gagne avek biro komiser elektoral zordi tanto. Finn fer bann prosedir anrezistreman pandan de zour, yer ek zordi. Inpe pli boner, enn lekip MBC ti dan Sir Leckraz Teelock State Secondary School, dan sant de Flacq, pou swiv deroulman sa deziem zour la. Dapre bann informasion, 115 group ek alians finn anrezistre dan distrik Flacq. Enn kontrandi Jalila Hossenali. Distrik Flacq ena 23 vilaz. Azordi, nou finn al zisteman dan Sir Leckraz Teelock State Secondary School dan sant de Flacq, akot lexersis dinskripsion bann group ouswa alians finn kontigne dan kad eleksion vilaz ki pou fer dimans 22 novam. Nou vinn depoz enn kandidatir pou le prosin eleksion vilaz. Ansiennman, mo ti deza enn prezidan vilaz. Zordi, mo amenn enn zenn devan mwa la, ki demin, kan mo pou sorti, pou fer bann zenn take over sa devlopman, pou ed nou vilaz grandi. Aujourd'hui, là, c'est un grand jour. Kouma ou pe trouve, nou tou pe mobilize. Nou fini prepare pou eleksion vilaz. Mo la avek mo sekreter, nou vinn anrezistreman nou lanblem, nou lekip. Mo trouv tou dan ladisiplinn. Bann interese finn gagn ziska 4 er tanto pou fer le neseser. Azordi se deziem ek dernie zour dinskripsion dan kad sa lexersis la. Demin, biro elektoral pou fer analiz tou bann demann ki li finn resevwar. Isi, nou pe fer anrezistreman group pou le distrik de Flacq. Tou pe deroul dan lord. Mo profit lokazion pou remersie bann group pou ki zot pe kolabore. Apre 16 er, nou pou amenn tou biro elektoral. Lerla demin, ESC pou aprouv bann sinbol. E lerla nou pou fer bann group kone ki sinbol zot inn gagne. Nomination Day pou fer le 31 oktob. Le biro elektoral pou pibliye bann lalis Nomination Centre. Tou bann kandida, zot bizin al dan Nomination Centre pou zot vilaz. Sa lexersis la finn fer dan respe bann reg saniter. Sa proze la reprezant bann investisman 43 milion roupi. Pon Saint-Denis dan Chamarel pou gagn relev avek enn nouvo striktir dan 10 mwa. Bann abitan landrwa Chamarel pe atann sa sanzman infrastriktir la, parski kan ena gran lapli, vie pon la, li souvan inonde. Finn ena enn site visit zordi kot bann minis Alan Ganoo ek Bobby Hurreeram avek bann depite larezion inn vinn get bann devlopman. Enn reportaz Manisha Juti. Rico ek Murday, zot res dan vilaz Chamarel. Zot dir ki laktiel pon Saint-Denis li inonde diran bann gro lapli. Dan 10 mwa, se enn nouvo striktir ki pou amenaze. Pou mwa, pou enn gran evennman pou Chamarel, pou tou lapopilasion, mem pou bann vinn de lexteryer. Parski sa, se enn pon, on va dir, se enn pon prinsipal pou Chamarel. Kan sa pon la deborde, pena personn kapav sote. La, nou koupe avek leres dimond la. Sa pon la, si li ranze, li pou amenn enn soutien 100% pou bann vilazwa. E vilazwa, bann travayer, anfin, tou lemonn, touris, tou dimoun ki pou travers la, li pou enn bel soulazman. Bann abitan sid-wes, zot anprint toulezour sa pon la pou al travay oubien pou al lezot parti pei. Enn nouvo pon ki pou fasilit sirkilasion bann loto an peryod avers. Se tou enn nouvo pon ki nou pe fer, ki pou de 5 met oter, 12 met larzer, e pa pou ena okenn kolonn lor milie. E nou, an mem tan ki nou pe fer sa, nou pe profite pou nou realign semin la. La, nou ena pou enn semin drwat, enn pon ki kapav pran tou sa delo la. Alor, nou pe ogmant kapasite idrolik di pon, e an mem tan, seki le RDA pe fer mintnan, nou pe met sekirite nou bann izaze larout avan tou. Chamarel pou ena bann lezot proze devlopman. Dan Chamarel, pa zis sa proze la ena. Ena enn lot proze pou vini ankor pou refer larout prinsipal de Chamarel dan le kelke mwa ki vini. E donk, bann abitan de Chamarel pou bizin kone ki zot pou ankor ena enn meyer akse routie pou sorti depi Chamarel pou desann ziska Case Noyale. Enn nouvel infrastriktir ki pou permet lakse a Chamarel, later set kouler. Finn ena louvertir ofisiel Gran Salon de la Maison ek Jardin zordi gramatin dan sant Swami Vivekananda Pailles, enn platform pou ki preski 140 komersan montre bann nouvo tandans ki koumanse an prezans Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo. Sa salon la pou ouver ziska le 25 oktob. Plis detay avek Roshana Samal. Group Publipromo pe organiz bann salon depi biento 30 an. Sa lane la, li inpe pli spesial akoz kantite expozan finn ogmante. Savedir ki piblik pou gagn pli gran swa prodwi ek servis. Bann dimoun ki fer konstriksion, bann dimoun ki fek marye, pe ranz zot lakaz, tousala, be bien interesan pou zot. Te mo pe rod enn latab, ofet, mwa. Mo'nn vinn la plizoumwin pou mo pran bann prodwi lakwizinn e sa fer vreman, vreman plezir ki madam la inn bien akeyir mwa avek so bann prodwi. Mem exteryer e linteryer, ena boukou de expozan. Mwa, anfet, mo'nn finn pran enn sofa, enn sofa incline, recline la. Apre, enn latab. Apre peryod konfinnman, bann dimoun pe rod fer bann bon deal lor bann prodwi zardin, bann lezot pou bann prodwi lakwizinn. Moi, je viens tous les ans au salon, je regarde un peu. J'aime beaucoup, oui. On a commencé à planter depuis le confinement. Là, il y a le basilic que je viens de voir, c'est une nouvelle variété. Et oui, je pense qu'on va acheter un peu. Les gens ont réalisé justement, ben, qu'il fallait retourner à la terre, qu'il fallait ne serait-ce que planter chez eux, produire ce qu'ils consomment et surtout bien produire, savoir qu'est-ce qu'on mange. Le pri ki nou pe met an promosion pandan sa salon la, inkonparab avek le pri normal. Ouvertir salon la ti fer gramatin an prezans Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn answit vizit salon la. Au grand salon de la maison et du jardin, tous les professionnels, tous les directeurs, et cetera, toutes leurs équipes sont là et ils sont là pour donner des conseils aux gens, sans oublier qu'au grand salon de la maison et du jardin, il y a toujours des prix intéressants. Gran Salon Lamezon ek Zardin, li pou ouver ziska dimans, pou ena osi late night shopping vandredi ek samdi. Dan kad Lasemenn Mondial Dirabilite, finn ena lansman enn nouvo proze zordi ki integre devlopman dirab avek proteksion lanvironnman konsernan Metro Express. Sa langazman konpagni Larsen and Toubro avek Gamma Materials pou permet enn bann nouvo lavi a bann materio ki'nn fini servi, li pou anpes gaspiyaz ek polision bann dese, selon politik bann otorite. Plis detay avek Adrien Valère. Devlopman dirab pou lanvironnman enn priorite pou tous. Se pou sa rezon la, kan set semenn mondial dirabilite, enn proze pou reitiliz bann materio ki finn deza itilize finn lanse. Sela pou evit prodwir ek inport bann nouvo materio. Avek sa proze la, bann otorite kont redwir to polision ek ankouraz resiklaz dan mizannev proze Metro Express. Lestion bann dese de konstriksion ou bann dese inert reprezant enn gro progre pou Moris. Recycler les déchets de béton pour fabriquer des nouveaux matériaux. On fait un tri pour enlever ce qui pourrait être du bois, du plastique, des déchets qui ne sont pas censés être recyclés en béton. Dan sit extraksion La Chaumière, enn depo ki kapav akeyir ant 1500 ek 2500 tonn dese de konstriksion finn amenaze. Bann blok kase, bann debri beton ek bann dese demolision pou transporte ver La Chaumière. Koumans avek La Chaumière, La Brasserie, La Laura, Poudre d'Or avek Roche Bois. Dan sa sink transfer station la, nou pe prevwar enn plas laba kot nou pe konverti enn form de desetri. Dan sa desetri la, nou finn osi amann lalwa pou permet a se ki bann manm di piblik kapav vinn enn waste carrier. Si enn vie frizider, enn vie larmwar, enn vie matla, li anvi transport li, amenn li dan enn desetri, li pou gagn drwa fer li. Nou pe negosie avek le Ministry of Housing and Land pou gagn bann nonb de terin adisionel. Donk, set adisionel. Donk, pou ena sink dan enn premie tan, sa sink la pou rant an aktivite lafin de lane prosenn. Sa bann materio ki finn resikle la, teste par laboratwar R&D pou garantir bon kalite bann materio. Enn zenn 29 an inn mor boner gramatin kot Montagne Ory, apre ki so loto inn pran dife. Finn inisie enn lanket o nivo lapolis pou determinn koz sa aksidan la. Deor dan Lamerik, 11 leta finn rezwenn enn plint ki'nn depoze kont Google devan lazistis, pe akiz zean amerikin web pou abiz de so monopol. Google, dapre sa plint la, pa pe fer ase plas pou so bann konkiran. Sa moter resers la viz 90% bann reket lor web ki antrenn enn linpak ekonomik konsiderab atraver piblisite. Sa ka la rapel enn lot ki ti fors Microsoft pou ralanti so bann lanbision, ti akiz li alepok pou abiz de so monopol avek Internet Explorer. Si sa prosedir la aboutir, Google kapav bizin demantel so bann servis pou les lezot servis konpetiter travay. Ek enn paz meteo, sitiasion zeneral, bann niaz depi les pou inflians letan lokal apartir aswar. Enn kouran der modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann peryod avek bann niaz, avek ti lapli, prinsipalman dan lest ek lor bann oter zordi aswar. Lesiel pou mi kouver dan lezot landrwa. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 19 degre Celsius lor plato santral ek ant 21 e 23 degre dan bann lakot. Apre ankor, pou ena ankor lapli, prinsipalman lor bann terin elve gramatin ek pou fer enn zoli letan dan lazourne. Tanperatir maksimal pou res siperyer a mwayenn avek 2 a 3 degre Celsius anplis dan sertenn rezion. Li pou varye ant 23 ek 27 degre lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre lor lakot. Divan pou soufle depi les sid-es a anviron 25 kilomet er avek bann pwint 50 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite an deor brizan avek bann vag lor 2 met. Mare ot dime 5h12 gramatin ek 14h30, mare bas 22h34 ek dime 7h53, leve soley 5h34 ek kouse soley 18h15. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.